aller plus vite que ne nous permet la longue houle de notre cœur. Fais que nous ayons patience avec nous-mêmes, car le temps œuvre à l'ombre de nos irritations, le temps progresse et cicatrise, alors même que nous démange sa lenteur et que nous inquiète ses retours de flamme. Donne-nous du temps pour prendre et pour apprendre, car nous ne sommes point faits pour vaincre sans convaincre, pour saisir sans habiter, ni pour parcourir sans séjourner. Donne-nous la familiarité qui suit la curiosité et qui permet le contact. Donne-nous la tendresse qui accompagne le désir et qui permet l'amour. Donne-nous la constance qui suit la découverte et qui permet le bonheur. Donne-nous la lenteur qui suit la brusquerie et qui permet la communion. Donne-nous le temps de l'approche et de l'attachement. Donne-nous aussi du temps pour nous déprendre et nous guérir, car nous ne sommes point faits pour nous entêter dans l'attirance de la déraison, de la destruction et tout simplement du mal, subi et commis. Donne-nous de retrouver le chemin de nos vies à travers des buissons de nos passions et des pierrailles de nos écorchures. Donne-nous d'accepter que le temps de la convalescence aille aussi lentement que celui de l'enfièvrement. Ô Dieu, apprends-nous à espérer dans le temps pour nos propres vies et pour le monde entier, car toi aussi tu as usé du temps sans l'accuser. Toi aussi tu marches en lenteur et tu te reconstruis, et tu reconstruis de génération en génération. Toi aussi tu as une longue haleine et tu annonces ce qui ne se réalisera qu'au terme de nos engendrements. Tu n'es ni l'enchantement de l'instant, ni l'immuabilité de l'éternité. Tu es une semence enfouie dans la terre du monde pour une moisson qui n'est pas encore arrivée. Notre Dieu, donne-nous confiance dans le temps, au jour où il nous semble que nous piétinons et que nous régressons. Nous te le demandons, nous ne te demandons ni l'impatience ni la passivité. Nous te demandons que la patience du temps pacifie et reconstruise nos vies. Au nom de Jésus-Christ, qui a grandi 30 ans en silence, qui a parlé 3 ans en puissance, qui a tout perdu 3 jours en déshérence et qui nous offre le temps comme espérance. Amen. Nous t'attendons, toi l'enfant de Bethléem, comme une lumière sur notre monde qui s'effrite, comme une si petite douceur qui vient nous aider à ne pas désespérer. Si vous essayez de me prendre, vous resterez les mains vides. Si vous pensez m'apprivoiser, vous allez vous décourager. Je ne ressemble à rien, on me tricote à l'envers. Je fuis les mondanités et les mots bétonnés. J'arrive quand les autres partent. J'ai pour maison le sable de l'instant. Mais si l'accueil sonne juste, je m'attarde volontiers. J'ai besoin de 3 fois rien, une chaise de paille dans un coin. Je n'entre pas chez ceux qui sont repus. Je viens chez les petits, qui ont pour pain la faim et le désenchantement. Je prends l'escalier de service. J'arrive dans leurs disputes et leurs désordres. Je me glisse dans les draps de leur vie et les surprends, comme une douceur, une si petite douceur. Je caresse leurs cheveux, ils respirent sous le souffle de ma main, et le ciel est plus large, et la terre plus chaude. Sans comprendre, ils se lèvent au milieu des décombres. Ils ramassent leurs larmes, une à une, aucune ne doit se perdre. Nous les plantons au bord de la fenêtre. Chacune a son histoire, son terroir, et de les savoir là, ils sont plus légers. Ce n'est pas que tout soit clair, mais leurs yeux sont lavés. Demain peut s'envisager, et moi les laisser, car beaucoup d'autres guettent mon passage. Je suis de tous les voyages, on me reconnaît au battement d'ailes qui effleurent les visages, à la trace du désir qui soudain déplie le cœur, de toujours à toujours, noué à l'invisible travail d'ensemencer le monde et de grandir les êtres. J'ai nom espérance.